Na kalon syarah, na kalon. TNI yang bubarkan aksi Gerakan Aceh Merdeka di Lhokseumawe diék pangkat. Ha, Pak Ali Imran. Na kalon, na mangat mita pangkat di Aceh. Ha, bagi TNI nyang di luwa Aceh, memang peureulée mita pangkat jak u Aceh. Cucok awak Aceh meupadub goe, sipak-sipak awak Aceh ka ék pangkat. Ha, na kalon, ka ék pangkat kan? Ha, jadi ureuëng droeneuh nyang peugét aksi, ha, ureuëng droeneuh nyang peubuet luwa nanggroe, nyang di dalam nanggroe, nyang peugét aksi, nyang peuék bendera nyan, nyang beukorban ureuëng droeneuh, ha, nyang ék pangkat nyan TNI. Ha, jadi kon mandum mata pike uroe nyoe. Peue-peue nyang tapeubuet peukara di Aceh, teuntang-teuntang Aceh uroe nyoe, tok keuntungan awaknyan. Nyang pertama, keuntungan para TNI-TNI, polisi-polisi di Aceh. Nyang keudua, para peutinggi-peutinggi GAM. Nyan ban. Nyang beukorban, geutanyoe rakyat keucil. Ha, meudeh na kalon, nyoe bukon. Nyang keureubeuen ata nyan soe? Ngon watée peuék bendera ata nyan, nyang keureubeuen, nyang rugoe, soe? Geutanyoe rakyat nyan, watée peuék bendera. Geutanyoe. Kejadian di Lhokseumawe, sampoe peukah ulée-ulée. Jipoh ata nyan. Ngon gagang budé jipoh. Alèh jipoh peuté masyarakat nyang jipeuék bendera. Watée intat bantuan watée nyan. Ka ék pangkat jih. TNI nyan ka ék pangkat. Nyan ban. Jadi uroe nyoe kan, nyang memang neuk mita pangkat, beuék pangkat teuntara-teuntara nyang di luwa Aceh, jak u Aceh, poh ureuëng Aceh. Ha, maka ék pangkat woe keudeh gampông. Nyang keu nyan beukara uroe nyoe. Nyan kalon cok untungan gob. Peue-peue nyang tapeubuet kon uroe nyoe. Peue-peue nyang tapeubuet kon nyang cok keuntungan gob. Pike that. Ban cara bék lé lagée nyan, bék lé ipoh bansa di ban cara. Na pike ureuëng droeneuh ho ka Mualem. Ha, nyang gok-gok droe beukon, teugohlom meunang. Inoe ka meunang, jipike peukara bendera. Jipeuselesaikan masalah bendera. Nyoe nyang ka berhasil, ka kutakén droeneuh. Beuh.